Tak prezentuje się katowicka parowozownia na początku roku 2022. Abyście mogli zrozumieć przesłanie tego filmu, musimy ustalić kilka faktów. 16 grudnia 2021 roku nastąpiło wpisanie do rejestru zabytków województwa śląskiego dwuwachlarzowej hali lokomotywowni w Katowicach wraz z 2 obrotnicami, wieżą ciśnień oraz budynkiem ślusarni. Niedawno na terenie parowozowni wybuchły aż 2 pożary, co już samo w sobie jest troszeczkę podejrzane. Pierwszy miał miejsce 29 października 2021 roku, ledwo dzień przed zakończeniem postępowania dowodowego w sprawie wpisu do Wojewódzkiego Rejestru Zabytków. W następstwie tego pożaru wyburzono jeden z pustostanów pomiędzy halami. Drugi zaś pożar miał miejsce 6 stycznia tego roku. Wtedy zapłonęły przedmioty pozostawione w budynku dawnego warsztatu. Wygląda to troszeczkę tak, jakby komuś zależało na, mówiąc kolokwialnie, zaoraniu parowozowni. Sprawie na bieżąco przygląda się Kongres Ochrony Zabytków na profil Facebook, którego serdecznie zapraszam. Stan lokomotywowni, jak widać, znacznie się pogarsza mimo prowizorycznych zabezpieczeń, ale to nadal perła śląskiego kolejnictwa i wciąż żywy świadek historii, w którym znajdziemy m.in. sygnowane przez Königshütte, czyli Hutę Królewską, szyny kolejowe.